Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ruac ɛmɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ dee läärä dee kɛ cop gua̱a̱th ɛn daan ɛn go̱r kɛ kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn läärä banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ läär mi tɔt kiɛ läär mi thia̱k thia̱k kä bia rɔ̱dun cop pal piny. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi ruacni bikɛ share kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kiɛ bikɛ nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Wanɛ kä läär tin kɔn ti malat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Läär ca duel wä la̱t kä Kenya gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial kiɛɛri kɔn yäk thi̱n. Tëëkɛ rɛy nhial mi ca lat ɣöö ci kɔn yäk rɛy wec ɛmɔ kä Kenya, ca lat ɣöö ca duel wal ca jɛ la̱t thi̱n kɛ ciöt Kiir. Wanɛ kä ruac ɛn daan ɛn ca kulɛ lat kɛ kui̱dɛ. Ca lat ɛ kumɛ Kenya ɛn ɣöö ca duel wal la̱t ɛ South Sudanese kiɛ ba duel wal la̱t thi̱n ɛ South Sudanese gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial kua̱rni Kiir kɔn yäk thi̱n kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1993 kɛ kuën Europe rɛy wec kä Kenya. Naath ti ci wä ɛn wi̱ni tin jiɛn kä South Sudan ti mɔ bo̱o̱thdiɛn ɛ ram ɛn la kuäär Minister Presidential Affair ni Doctor Marial Benjamin ci kɛn gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial yäk thi̱n wä guic. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca passport kua̱rni Kiir jek thi̱n ɛ naath ti cieŋ kä Torongo kä Baringa County kɛ jɛn ruɔ̱ɔ̱n 1993 ëë ci rɛy nhial Salva Kiir cɛ jek thi̱n kua passport ɛ kɛnɛ jiɛlandɛ kua kɛl ɛ pay jek ɛ rɛy wec ɛ cualɛ Torongo mɔ. Ci Doctor Marial jɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn gua̱a̱th ɛmɔ nɛn rɛy wec kä Kenya kä ca kä ka̱m jilan kua̱r ni Salva Kiir kɛnɛ passport ɛ min ca jek gua̱a̱th ëë ci rɛy nhial yäk thi̱n kɛ ruɔ̱n 1993. Kä cu Doctor Marial Benjamin jɛ lat ɛn ɣöö bikɛ duel wä la̱t ɛn wi̱ni kɛ ciöt kua̱r ni Kiir Mayardit kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ca passport kua̱r ca jɛ jek kiɛ kɛ ɣöö ci yiëëdɛ cɛ kɛn kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cäŋ ëëdan ɛ yäk rɛy nhialiɛn kɛ ruɔ̱n 1993. Kɛn kua̱r a ti ɛ kɛn ëëdan kɔn in ca ja̱k kiɛ delegate kɛ kui̱ kua̱r ni Salva Kiir Mayardit ni tin kɔn tin ci wä rɛy wec kä Kenya kɛ ɣöö bi kɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci kuäär rɛy nhialɛ cɛ jiääk thi̱n kiɛ cɛ yäk thi̱n ni Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th ëë ci tëkdɛ cɛ kään thi̱n kɛ jɛn cäŋ ëë yäk rɛy nhialɛ. Kɛnɛ ɣöö ca passport ɛ mëë cɛ ba̱ny piny ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci rɛy nhial cɛ yäk thi̱n ɛn ɣöö ca lɛ jek kɛnɛ jilandɛ kɛɛl ɛn ëë tin te kä Kenya ɛ wa ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛn wi̱nɛ mi cuɛ go̱r ɣöö bɛ duel wal bɛ jɛ la̱th thi̱n mi ba cɔl kɛ ciötdɛ i̱ Kiir Hospital kiɛ duel wal Kiir. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth cɛ go̱r bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kɛ la̱t duel wal. Ɛ jɛn lɛrä daan ɛn ca nöŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bä bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛn subscribing kiɛ subscribe button ɛ jɛn ɛ dɛɛr ɛmɛ. Nyothɛ jɛ mi ci tuany ɛn button ɛmɔ la tëë piny gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ cuëëc piny bi cu nɛn cɛ lɛ lam mi dɛɛr. Mi ci nɛn ci tuany ɛ ci nɛn ɛ ca mi dɛɛr. Mi ci tuany ɛ ca mi car bi ŋa̱c ɔ ci ram ɛmɔ ci jɛ luäk mi go̱o̱r ɔ dee yɛn subscribe kä Nuer Online TV channel. Ci lɔcdɛ tɛth bia tekɛ mal.